Nā, kei tō mātou whare i Te Whanganui-ā-Tara, te rangatira o te rōpū Mana, a Hone Harawira e tatari ana ki te kōrero ki a tātou. Hone, tēnā rā koe. Kia ora Scotty. Tuatahi e hoa, kua kōpenua te waka tuatahi i raro i te ture ārai taiohi whakataetae waka. Pēhea ō whakaaro? E hoa. Waimarie hari i a koe tēnā waka, nē rā? Nā, i aua wā, me pēhea rā ngā waka o ngā pakeke whakataetae waka pēnei, haurangi anō hoki. Koretake te, te ture e patu kotahi ana i ngā, i ngā hē o te katoa. Mm. Nō reira mea ana koe e kore pea e riro mā tēnei ture e mutu ai te kitea o ngā taiohi hautū kārangirangi i ō rātou waka? Kāore, kāore. He pai kē atu pea. Nā te tika me te pono, e hoa, nā te tika me te pono o te ture, ka, ka kitea ngā rangatahi i te huarahi pai. Engari, mēnā kua koretake te ture, maumau taima. Mm. He mea, he pai ake pea ki a koe, Hone, kia hōrapa te mana o tēnei ture ki te hunga hautū haurangi i ō rātou waka, ki ngā pakeke hautū kārangirangi i ō rātou waka, te hunga hautū whakaaro kore nei i ō rātou waka. Me hōrapa tēnei ture ki a rātou katoa? Ko, ko te mea nui, kia, kia oti pai ai ngā tāngata e, e taraiwa ana i te haurangi. He mea nui tērā, engari mēnā ko pakaru koe i te waka, kei hea rā te, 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 te waka o te whānau, nē? Mm. Nō reira, me, me mutu rāna, rānoa te, te hoko atu i ngā, i ngā waipiro ki te katoa i roto i ngā, i ngā, ngā toa, i roto i ngā wāhi katoa, kia kaua e hoko atu i ngā waipiro ki ngā rangatahi, kia whakanuia te utu pērā me te hekereti. Tērā te mea nui. Me kōrero tāua mō te whiu ki a Oz Signer rāua ko Emily Bailey iaianei, arā, kia noho mauhere rāua ki te kāinga mō te iwa marama. Tika tērā whiu? Oh, tuatahi, horekau he raru ki au mō Tame. He toa a Tame, a Tame Iti. Hakoa kei hea ia e mauhere ana. Mō Urs rāua ko, ko, ko Em, eh, pai ana au ki tērā, i te mea kei te kāinga rāua ka taea te tiaki wā rātou, wā rāua tamariki. Ko rongo nei au e, e rapu ana ā, tētahi huarahi pai nā ngā roea, engari me mihi atu ki a, ki a Tame i tēnei wā. Ki a koe, he ahi rerekē ai te whiu i hoatu ki a Tame rāua ko Te Kaiwhiria, tēnā i te whiu i hoatu ki a Oz rāua ko Emily? Wā e whakaarohia ana te ture, ko ngā, ko ngā, ko, ko ngā tino hē kei a Tame rāua ko, ko, ko Te Rangi. Engari, e tika ana kia mōhio ai ko te kaupapa te mea nui, tērā kia tū rangatira ai a Tūhoe i roto i tōna ake whenua. He mea pai tērā. Nō reira me mihi atu ki, ki a rāua e noho ana ki roto i te whare rere, me, me Eames rāua ko Urs e noho ana ki tō rāua kāinga. Mm. Hei whakatepe ake, Hone, kua tae mai te kāhui whetū o Matariki ki a koutou o Te Tai Tokerau, ko Puanga kē te mātahi o te tau, engari, kua riro rānei te wairua o tēnei kaupapa whakanui i te mātahi o te tau i ngā mahi hokohoko? Ā, haere ana au ki tētahi, ā, whakangahau a te pō nei. He mea pai tēnei o te Matariki kia waka rangatira i wā tātou kaupapa o te ao Māori, hako kei hea mātou, engari kia kaua e waihotia mā tētahi atu hei whakahaere. He kaupapa Māori, he kaupapa oranga, he kaupapa kia puāwai tō tātou ao me wā tātou tamariki kia kaha tātou te tautoko tātou i a tātou anō. Kei hea mai he kupu kōrero i tua atu i ēnā hei whakatepe ake, hei whakamutu ake i tā tāua kōrero Hone Harawira, tēnā rā koe. Kia ora rā.